Шид и околїско надалеко познати овоцарски край и скоро кажда хижа у околних валалох ма и брескинї. Яким Сивч зоз Бикичу брескинї ма уж 30 роки и тот овоц пестує на 3,5 гектарох. Гвари же яр нє була вигодна за нїх, аж му 2,5 гольти цалком вимарзли. Кед сце почали оберац тоти познєйши сорти, хтори вецей родза, як то випадло? Па, випадло добре. Добре? Па добре, алє гварим же тот мраз, пола ми пошло. 2,5 ютра ми змарзло скроз. Значи, мам полу, гей, преполовлєно, овай, род. Целокупни род. Янко Гнатко ма вельо вецей брескинї, алє и грушки, яблука, та шицки днї у тижню препровадзує на шидянским пияцу, предаваюци овоц од позней яри по позну єшень. Я думам же тот рок досц солидни. Як почало, и суша була велька, алє зато брескиня витримує. Нє залївам ю, алє тот диждж цо спаднул єден побольшул ситуацию, так же наросли брескинї, а менєй гнїю. Мало су дробнєйши можда, як цо иначе, кед єст вецей дижджу, алє су добри. Сорта брескиньох калдези, хтора ше найбаржей ценї у Русиї, углавном та би попредана. А понеже брескинї нє зродзели найлєпше, до Русиї пошли шицки количества хтори були понукнути, гвари Гнатко, та з того боку нашо овоцаре можу буц задовольни.